Ini ada pasien aku, dia CA paru, ini benjolan nih. Keras ini ya. Sakit pegang enggak kan? Enggak. Ini tekan-tekan keras ini kan beda sama ini nih. Sebelah kiri, sebelah kiri nggak apa-apa. Ini sebelah kanan nih besar. Nampak bengkak aja. Bengkak ini besar. Ini nampaknya apa ya? Apa Central Airway Obstruction ya, CAO. Coba napas, Pak. Nah, lagi. Suara stridor nih ya. Lagi, Pak. Lagi. Udah berapa lama nih bengkaknya? Ini bengkaknya. Udah berapa lama? Oh, 4 bulan ada. Hah? 4 bulan ada. Ini di apa ya? Di operasi nih ya? Diambil jaringan ya kan? Ada tuh biopsi. Di biopsi kan? Ya udah. Ini bagusnya di radiasi Pak, di sinar. Oke.